Vous écoutez Mémoire d'Outre-Pop. Épisode 4, 1993. Sont à l'honneur une électro-dance de bonne aloi, un rock pluriel, grunge, heavy, alterno, et un hip-hop qui trouve son maître, plus un ovni, Björk, qu'on ne sait pas trop sous quelle étiquette ranger. Runaway Train, Soul Asylum, 1993. Dave Pirner, le chanteur et leader de Soul Asylum, avait la mélodie en tête depuis des années. Et là, d'un seul coup, lui vient l'idée d'un train fou pour illustrer ses emmerdes à répétition. Les paroles jaillissent de sa bouche en un quart d'heure. Après plusieurs albums mi-figue mi-raisin, ce groupe de rock du Minnesota a signé chez Columbia pour une dernière tentative plutôt acoustique. Cette fois, le public accroche. Mieux, le vidéoclip de Runaway Train se transforme en locomotive. Conçu comme un appel d'intérêt public pour les enfants disparus, ce clip va non seulement permettre de retrouver 21 des 36 mômes présentés en photo, mais en plus d'élucider le rapt et le meurtre d'une gamine de 12 ans. Pendant l'enregistrement, le producteur, David Ben Horn, a pris les choses en main. D'abord en remplaçant le batteur du groupe par un musicos de studio, tellement l'autre est mauvais. Ensuite, conscient que le chanteur Dave Pirner est mal à l'aise dans l'ambiance d'un gros studio, The Power Station à New York, il s'arrange pour laisser seul le chanteur et le guitariste sous prétexte de faire une répète entre eux et saisit la voix à ce moment-là. Dans le mix, en écoutant bien, il y a un orgue qui joue au fond. Au clavier, rien de moins que Booker T, le légendaire organiste de Stax qui adorait Ben Horn et lui fit ce plaisir de participer en tant que sessionman pour des genoux inconnus mais avec un nom prédestiné, l'Asile de la Soul. Un bon clip, un bon producteur, c'est pas plus dur que ça. Call you up in the middle of the night, like a firefly without a light. You were there like a blowtorch burning. I was a key that could use a little turning. So tired that I couldn't even sleep. So many secrets I couldn't keep. I promised myself I wouldn't weep. But one more promise I couldn't keep. It seems no one can help me now. I'm in too deep, there's no way out. This time I have really led myself astray. Runaway train, never going back. Wrong way on a one-way track. Seems like I should be getting somewhere. Somehow I'm neither here nor there. Can you help me remember how to smile? Make it somehow all seem worthwhile. How on earth did I get so jaded? Life's mystery seems so faded. I can go where no one else can go. I know what no one else knows. Here I am, just a drowning in the brain, with a ticket for a runaway train, and everything seems cut and dry. Day and night, earth and sky. Somehow
like a madman laughing at the rain. A little out of touch, little insane. It's just easier than dealing with the pain. Runaway train, never going back. Wrong way on a one-way track. Seems like I should be getting somewhere. Somehow neither here nor there. Runaway train, never coming back. Runaway train, tearing up the track. Runaway train, burning in my face. Mr. Venn, Culture Beat, 1993. Thorsten Fenslow fait le DJ au Dorian Gray, une discothèque de Francfort, ville où se déroulent les plus grands salons et conventions d'Europe. Au contact de cette clientèle internationale, il comprend qu'il aurait tout intérêt, sur ses compos de dance music, à rajouter une vraie voix, anglophone de préférence, et un rappeur américain si possible. Un vrai. Le rappeur sera Jay Supreme et la chanteuse Tanya Evans. Quant aux paroles, il se prend lui-même pour modèle. Je suis un voleur, comprenez 200. Je suis un mauvais, entendez musicien. Je suis un mec vain et je suis fou. Tant d'authenticité valut à Mr. Venn d'atteindre la première place dans tous les charts européens, même dans les très sérieux classements pop britanniques. Le plus gros hit de l'Eurodance. Thorsten mourut dans un accident de voiture 6 mois après la sortie de l'album. Pour la petite histoire, son titre n'était gravé qu'en CD et non en vinyle, ce qui convainquit les DJ d'abandonner le format 45 tours.
What is Love, Hadaway, 1993. Dans les premiers temps de l'Eurodance, les discothèques ont besoin de nouveautés, produites à la chaîne par des producteurs plus ou moins talentueux. Pour commercialiser leurs titres, ils créent des labels. Coconut est l'un d'entre eux, monté par Dee Halligan et sa complice Junior Torello. Sous leur bureau à Cologne, en Allemagne, ils ont équipé un mini-studio où de jeunes artistes viennent enregistrer des démos. Alexandre Nestor Hadaway, né à Trinidad, mais ayant passé son enfance aux États-Unis, mène une carrière de mannequin. Mais il vient souvent chez Coconut, chanter pour des copains. Dee et Junior cherchent une voix pour un titre qu'ils viennent de composer, What is Love. Cette chanson, pleine d'entrain, interprétée par Hadaway, va rencontrer un succès phénoménal qui dépassera toutes les espérances de ses auteurs quand elle sera reprise pour un sketch de l'émission américaine Saturday Night Live. Gag transposé un peu plus tard dans le film Une nuit au Roxbury avec Jim Carrey. Keza, la chanteuse canadienne, s'étant rendu compte que ce titre, fun et sautillant, s'appuyait sur des paroles d'une grande tristesse et en a fait une version sombre, sans succès. What is love? Baby, don't hurt me no more. Baby, don't hurt me no more. What is love? Yeah.
Nothing But a G-Thang, Dr. Dre, 1993. Un classique du gangsta rap, tendance G-Funk, c'est-à-dire un hip-hop groovy et dansant, mais nonchalant. Ceci grâce à la voix indolente du protégé de Dr. Dre, Snoop Dogg, dont ce sont quasiment les débuts dans cet album, Chronique, le premier opus du maître californien de la mixologie, comme il se proclame lui-même. Grâce à cet album et son premier single, le titre que vous allez découvrir, le rap franchit un nouveau cap et commença à se faire reconnaître par l'établissement. Par la suite, Dr. Dre, producteur avisé, lancera les carrières de Snoop Dogg et Warren G, son demi-frère, ainsi que celles de Nas, Lil Cool J, Jay-Z et bien entendu Eminem. À mon sens, avec un tel nez et une telle oreille, il aurait mieux fait de se surnommer Dr. ORL. One, two, three into the four. Snoop Doggy Dogg and Dr. Dre is at the door, ready to make an entrance, so back on up. Cause you know we're about to rip shit up. Give me the microphone first so I can bust like a bubble. Compton and Long Beach together, now you know you in trouble. Ain't nothing but a G thing, baby. Too low death niggas, so we're crazy. Death Row is the label that pays me. Unfadable, so please don't try to fake this. But back to the lecture at hand. Perfection is perfected, so I'ma let them understand from a young G's perspective. And before me dig on a bitch, I have to find a contraceptive. You never know, she could be earning her man and learning her man, and at the same time burning her man. Now you know I ain't with that shit, Lieutenant. Ain't no pussy good enough to get burned while I'm offended. And that's realer than real deal, Holyfield. And now you hookers and hoes know how I feel. Well, if it's good enough to get broke off a proper chunk, I take a small piece of some of that funky stuff. It's like this and like that and like this and it's like that and like this and like that and it's like this and like that and like this and Drake creep to the mic like a fan. Well, I'm peeping and I'm creeping and I'm creeping, but I damn near got caught cause my beeper kept beeping. Now it's time for me to make my impression felt. So sit back, relax and strap on your seatbelt. You never been on a ride like this before, with a producer who can rap and control the maestro. At the same time with the dope rhyme that I kick, you know and I know I flow some old funky shit. To add to my collection, this selection symbolizes dope. Take a toke but don't choke. If you do, you have no clue of what me and my homie Snoop Dogg came to do. It's like this and like that and like this and it's like that and like this and like that and it's like this. And who gives a fuck about those? So just chill to the next episode. On that ass, what a halified gangster lean. Getting funky on the mic like an old batch of collard greens. It's the capital S, oh yes, I'm fresh and double O-P. D-O-double-G-Y-D-O-double-G, you see. Showing much flex when it's time to wreck a mic. Pimping hoes and clocking a grip like my name was Dolomite. Yeah, and it don't quit. I think they in the mood for some motherfucking G shit. Yeah. So Dre, what up, dog? gotta give them what they want. What's that, G? We gotta break them off something. Hell yeah. And it's gotta be bumpin'. City of Compton. It's where it takes place, so when that show attention. Mobbing like a motherfucker, but I ain't lynching. Dropping the funky shit that's making the sucker niggas mumble. When I'm on the mic, it's like a cookie, they all crumble. Try to get close, and your ass will get smacked. My motherfucking homie, Doggy Dogg, has got my back. Never let me slip, cause if I slip, then I'm slipping. But if I got my Nina, then you know I'm straight tripping. And I'ma continue to put the rap down, put the Mac down. And if your bitches talk shit, I have to put the smack down, yeah. And you don't stop. I told you I'm just like a clock when I tick and I talk. But I'm never off, always on till the break of dawn. See you when PTO win in the city they call Long Beach. Putting the shit together like my nigga DOC. No one can do it better like this. Are You Gonna Go My Way, Lenny Kravitz, 1993. Avec un papa producteur de télé et une maman actrice, Lenny Kravitz a baigné dans le showbiz dès son plus jeune âge. Au demeurant, il a suivi des études de musique sérieuses. Pas étonnant qu'il ne rencontre aucune difficulté à sortir un premier album, puis un second, ou à bosser avec Madonna, Yoko Ono ou Slash des Guns N' Roses, son copain de lycée.
En 1982, sa nouvelle petite amie, Vanessa Paradis, lui demande de l'aider pour son album. « No problemo, Vanessa, je vais même composer tous les titres. » En 1993, l'année suivante, comme il n'a rien à faire, il s'en fait un petit troisième. Entre deux sessions, il jamme avec son guitariste Greg Ross. Il trouve le truc suffisamment intéressant pour demander à l'ingé son de faire tourner le magnéto. Dans le taxi qu'il ramène chez lui, il écrit sur un sac en papier « Je suis né il y a longtemps. Je suis l'élu. Je suis venu sauver la situation et je ne partirai pas avant d'avoir terminé. » En 15 minutes, les paroles sont écrites. Il pense appeler cette chanson « Jesus Superstar », mais c'est déjà pris. Le lendemain, il la chante sur la démo de la veille et c'est fini. Ou plutôt, ça commence, car ce sera le plus gros tube de Kravitz. Quand on se fait aider par le ciel, ça marche toujours. Living on the Edge, Aerosmith, 1993. Souvent dans le hard rock, les textes, disons les vocaux pour être honnête, participent plus souvent de la musique que de la littérature. En découvrant Living on the Edge sur l'album Get a Grip, qui renferme deux des plus beaux mid-tempo du hard rock,
Crying et Crazy, j'adorais, comme souvent avec Aerosmith, la voix de Steven Tyler, la guitare de Joe Perry et l'orchestration d'une élégante efficacité. Toutefois, le texte me paraissait abscon. Puis j'ai vu le clip. Depuis, je ne l'écoute plus de la même façon et je la trouve encore plus formidable. Ah, pour la petite histoire, vers la fin du titre, on entend boum boum boum, 3 coups d'une grosse caisse peu conventionnelle. En fait, il s'agit de celle de la fanfare de son lycée, qu'il avait volée, à l'époque, par vengeance d'en avoir été viré pour fumette de Marie-Jeanne, à la suite de la dénonciation d'un flic infiltré se faisant passer pour un étudiant. Voler, c'est pas bien, mais dénoncer, c'est pas mieux, m'a avoué Steven Tyler dans un de ces grands éclats de rire qui lui gomme les yeux et transforme sa bouche en caverne. There's something wrong with the world today. I don't know what it is. Something's wrong with our eyes. We're seeing things in a different way, and God knows it ain't His. It sure ain't no surprise. Yeah, we're living on the edge. Living on the edge. Living on the edge. Living on the edge. There's something wrong with the world today. The light bulb's getting dim. There's meltdown in the sky. If you can judge a wise man by the color of his skin, then mister, you're a better man than I. Oh, living on the edge. You can't let yourself on fire. Living on the edge. You can't help yourself. Living on the edge. You can't stop yourself on fire. Living on the edge. Tell me what you think about your situation. Complication, aggravation is getting to you. Yeah. If Cheeky Little tells you that the sky is falling, even if it wasn't, would you still come crawling back again? I bet you would, my friend. Again and again and again and again and tell me what you think about your situation. Complication, aggravation is getting to you. If Cheeky Little tells you that the sky is falling, even if it was, would you still come crawling back again? I bet you would, my friend. Again and again and again and again. Something right with the world today, and everybody knows it's wrong. But we could tell them no, or we could let it go. But I would rather be hanging on. Living on the edge. Living on the edge. Venus as a Boy, Björk, 1993. Björk est née dans une communauté hippie islandaise.
Elle sort son premier album à 12 ans, tout en poursuivant des études musicales dans un lycée spécialisé. Plus bouillonnante qu'un geyser, elle passe de groupe en collectif arty, dont l'un se nomme « Bouche le cul de la salope », qu'elle abandonne pour animer le groupe Sugar Cube. En 1993, elle s'installe à Londres et sort son deuxième album qu'elle intitule « Début » pour signifier qu'elle ne compte pas s'arrêter là. Aux 3 octaves de sa voix, elle ajoute des cris, des beuglements, des feulements, joue de tous les instruments et n'entend pas qu'on lui dise comment enregistrer sa musique. Une musique pop sans doute, incomparable, sûrement, difficile d'accès, souvent. Mon ami, le regretté Christian Lebrun, rédac en chef de Best, ne comprenait pas que je n'adhère pas à cet artiste, dont il était un ardent défenseur. À vous de juger, avec Venus as a Boy, deuxième single de son album Début. Rape Me, Nirvana, 1993. Après le succès mondial de l'album Nevermind, Kurt Cobain voulait revenir à un son plus rugueux, celui de leur début. Pour y parvenir, il choisit Steve Albini comme producteur,
le magicien des Pixies. Steve Albini accepte, à condition que le groupe s'isole de son entourage, dont il dit que c'est le plus gros tas de merde qu'il ait jamais rencontré. Les musiciens se retrouvent dans un studio perdu dans la neige où, en 15 jours, l'album est bouclé. Mais le résultat est très décevant, quasi inaudible, tant Steve Albini a forcé la dose à tous les niveaux, si l'on peut dire. La plupart des titres sera retravaillé pour l'album In Utero, celui que l'on connaît. Bien entendu, le type « Rape Me », « Viole-moi » fit polémique, même si l'intention de Cobain était d'en faire un hymne anti-viol. Cobain a déclaré un peu plus tard qu'il avait utilisé les mêmes accords que sur Smell Like Teen Spirit, mais joués dans l'ordre inverse. Je n'ai pas vérifié, mais s'il l'a dit... Rape me, my friend. Rape me again. I'm not the only one. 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 Hate me. Do it and do it again. Waste me. Rape me, my friend. I'm not the only one. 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 My favorite is that source. I kiss you open source. I appreciate your concern. You're gonna stick and burn. Rape me, my friend. Rape me again. Am I the only one? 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 Rape me! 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 Cannonball The Breeders, 1993. Souvenez-vous, lorsque Kim Deal postule au poste de bassiste pour intégrer les Pixies, elle n'a jamais touché une basse de sa vie. Faut reconnaître que faire partie d'un groupe de rock est plus gratifiant pour l'ego que caissière chez Walmart. 3 ans plus tard, elle a fait suffisamment de progrès, mais pas en ponctualité, ni aux répètes, ni aux sessions, ni jamais. Au point que Frank Black, un jour, excédé par son manque de professionnalisme, lui balance une guitare dans la tronche, ce qui met un terme à leur collaboration. Passant à la guitare, elle décide donc de monter son propre groupe, les Breeders, les hétéros en argot gay, avec Tanya Donelly, une autre guitariste. Elle sort un premier album en 1990, financé par le label des Pixies. Pour le deuxième, en 1993, Kim Deal fait venir sa sœur Kelly pour remplacer Tanya Donelly, sans doute lassée du dilettantisme de Kim.
ce n'est pas vraiment l'idée du siècle, car la sœurette consomme tellement d'héroïne que 2 ans plus tard, elle se retrouvera, par la volonté d'un tribunal, indisponible pour plusieurs années. Néanmoins, dans ce second album figure Cannonball, un des morceaux phares de la scène grunge, single de l'année 93 pour le très sérieux Melody Maker. Kim a déclaré que les paroles lui avaient été inspirées par la lecture du Marquis de Sade. On n'a pas dû lire le même bouquin. I Like to Move It, Reel to Reel, 1993. Éric Morillo, de ses origines colombiennes, possède une culture musicale latino et par ses études d'audio dans le New Jersey, un goût pour le hip-hop. En tant que DJ, il développe au début des années 90 des mix s'appuyant sur les 2 cultures qui font un tabac dans les clubs latins de New York. Il a conscience que les voix demeurent un élément majeur de la dance music et il embauche Mark Cashy, connu sous le nom de The Mad Stuntman, pour une de ses compos, I Like to Move It, dont le texte intègre quelques brides de nigga talk, l'argot des Noirs américains. Ce titre est un franc succès, mais il atteint une notoriété mondiale quand Disney en fait la chanson phare du film Madagascar. Elle devient la plus chargée des musiques de téléphone avant que Will.i.am
enfonce le clou en pondant une reprise musclée et modernisée. Ce n'est plus un tube, mais un pipeline. Par la suite, Eric deviendra une figure majeure des DJ de Ibiza. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to all girls all over the world. Original man, stunt man, pon your case, man. I love how all girls are move them body. And when you move your body, oh, you move it nice and sweet and sexy. Alright, woman, you cute. I don't need no makeup. Original cute body. You want me man, man, woman, you cute. I don't need no makeup. Original cute body. You want me man, man, woman, physically fit, physically fit, physically, woman, physically fit, physically fit, physically, woman, you nice, sweet, fantastic. Bitch up on the ocean, that's a bit Titanic. Woman, you nice, sweet, fine, energetic. Bitch up on the ocean, that's a bit Titanic. Woman, you nice, sweet, fantastic. Bitch up on the ocean, that's a bit Titanic. Woman, you nice, sweet, fine, energetic. Bitch up on the ocean, that's a bit Titanic. Woman, I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. Oh man, you cute. I don't need no makeup. Original cute body. You want make man up. Oh man, you cute. I don't need no makeup. Original cute body. You want make man up. Eyeliner. When you face a make man up. Nose powder. When you face a make man up. Lucky eyebrow. When you face a make man up. Get a lipstick. When you face a make man up. Woman, you nice brown face and you nice lip. Make man flip and bust up them lip. Woman, you nice and energetic. Bitch up on the ocean, that's a big title. Woman, you nice brown face and you nice lip. Make man flip and bust up them lip. Woman, you nice and energetic. Bitch up on the ocean, that's a big title. Woman, I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. Bonus Tracks 1993. Everybody Hurts, Tout le monde souffre, a été composé par R.E.M. pour dissuader les jeunes de se suicider. Des mots simples pour des esprits simples. Si cet épisode vous a plu, n'hésitez pas à en parler autour de vous. Vous pouvez également nous suivre sur nos réseaux sociaux, Instagram et Facebook. Merci et à très bientôt pour un nouvel épisode des Mémoires d'Outre-Pop.